Mwebare kureba TV West nehinda mukurukeyo omumahoro gaitu agacencwire. Program okumbireeba iwe nobireeba ota? Middle East Consultants aba nibakutekamu akasente kandi omurimo gwabo bagukozire ogwokutwara abanya Uganda aheru. Haza egi ni kampuni eri registered, omwana waawe aine emyaka 20 kuhika aha myaka 25 mutware Middle East neeza kumutwara Abu Dhabi, Dubai, Qatar na Baham not Saudi Arabia yo tekutwarayo eine ebigombe ebindi ebyekutwarayo. Registration is going on omuri Mbarara, Ruharo, Kamomo stage wahinguraho oti nka metres kikumi noza kureeba ekyapa kihandikireho Middle East Consultants. Kandi Kampala wazayo Muyanga Tank Hill Road aha rubaju rwa Italian Supermarket. Abaana abakubaasa kuba ba driver, abaana abakubaasa kuba ba sikaari, abaana abakubaasa kukora omu nyonyi, eh kukora emirimo y'amaani ekwetegyerezibwa. Ba Salima Herbal Research Centre Aba nibayamba abantu abaine endwara ezirikubateganisa munonga nka za puresha, za shukaari, za ulcers, abaine ebizimba omunda, abakyara, abantu abaine za asima, muzeyo ba Salima Herbal Research Centre nibaza kubayamba. Kampala nibashangwa Nansana aha kizimbe kya Eco Plaza kandi omuri Mbarara nibashangwa Abdab House room number 6 Garage Street. Omuntu naagyenda akora embaga y'okutaaha enju, ayeta abantu be, ayeta banywani be, mwena mwija, enju oshanga enju yoona neebirabira, enju nungi akagyeza kare yaagiteera tayirizi yaagikora yaagiteekamu ebinaabiro self contained, wow! Ekabyara kare n'ebimuri akaguha. Archbishop Bakyenga Kashara enju mugitaahamu. Now mukiheza kuhikamu iwe otandika kwonka egyo enju ekinaabiro kikaba kitasemire omu rwigi kuza hati waija oreebe aha mukakora kubi ekinaabiro kikaba kitasemire kuba kiza kikaba kishemeriire kuba nikiza omunda hayayaya kasi hati dining yaawe dining hati aka akantu aka kandi okaiheho hati dining egi mukamuza nkaba mugitiire aha Now, hoona really, enju yahwire, eh, omuntu yakweta kugitaana, hati oriyo nomugambira ngu enju yoona eshobire. No, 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 excuse me. Abantu mweteere aha mutima. Comments, you cannot comment on everything. Omuntu ori aho okazaarwa comments. No! Omuntu aine enju ei akwenda. Buri muntu nyowe obundi aha nyine enju yangye ei nkwenda. Enju yangye eine oku nkugyenda ei naabaire nyine omu kirooto niyo naayombekire. So waijayo habura akatakushemeza, otagamba. N'ahabw'ekyo mureke abantu kuguma nibabeeta kandi baaherize baaherize kwombeka kandi mukatandika kubagambira enju yaabo ku nimbi. Egi dining oku otashemereire kugiteekaho orwigi oku otashemereire kurutaaha hati nooreeba hati ekishengye ky'abaana okakikora kikye hati kandi ekyawe toilet eshemereire kuba neeraba omunda hati nooreeba nka shedi ka shedi yaawe ni mpango nainga ka shedi kaawe ni kakye hati oku oshemereire kuba noogira oti okihika enyima nooreeba boys quarter okaziiriza haihi omuntu hati agira ata this is the man who is excited weena n'omukazi we na family ngu n'abakabi Enju bagyombekire baine ba engineer baheza ati mbabeeta kuboreka amaka gaabo musitame murye munywe. If you want to give a comment, a comment egyo nogihereza kare wareeba bambatandika kwombeka that's when you give a comment because there they can adjust. Kwonka enju yaaba yahwire reserve your comments. Otakanyiizya omuntu akwetsire aha mbaga ye y'okutaaha enju. Nyowe speed nikwo nkubireeba, iwe noobireeba ota?